Ok amigos, aquí estamos en el breaker de la cocina. Ya lo tengo identificado. Yo ya le apagué aquí. Entonces vamos a empezar a quitar todo más. Ok amigos, finalmente ya quedó, ya la está funcionando. Esta es una de las máquinas que no se escucha nada, casi nada cuando está funcionando.